Tassa uanga Allaasami ateqarpunga, Allaasa Jonathansen. Maani Saqqarlerni inunngorsimavunga. Ataatagara Karl Jonathansen. Anaanalu Elena. Elena Kajusenimik Kuassutilik. Karl Thomasimik ateqarpunga, Kajuseniuvunga. Taava tamani inunngorsimavunga 1946-mi. Tassa oqarluaannarani meeraanerma annersaa meeraanerami tamaani ajugaara Saqqarlerni. Inuuninnissaa tikillugu. Takorloorsinnaavisiuk taamani kikkut tamarmik maaniittut nuukkusussimajunnaanngikkaluartut? Tassa uanga taama takorloorpara. Ineerutaaqarsimanngikkaluarpoq. Tassa anaanaga Saqqarlermiuusimavoq maani. Ataataga Itillimi inunngorsimasuusimalluni maanga nuanneq. Anaanaga Uissup tilaaminerpaa toqujaarsimanermi aamma. Taava qatanngutit qassiusimagaluarput kisima uumavunga qatanngutigiinni angajullersiaatsimallunga. Aatanni tassa peroriartorpunga aatanni atama tamaani Saqqarlerni. Apersortikkama ukiaa Sarfannguanukaratta mislingeriartorluta taava Sarfannguaniilluta ineriartortut oqarfigaanga nuussasunga. Oqarluni nukappiaraatigilerpakkit sunaaffa KGH-mi suliortaarniarlunga. Taamaalillunga 1955-imi Sarfannguanuuppunga. 59-imut minneqivippoq. Qanoq ilillutit qimannikuuiuk? Tassa angaakkut Itillimut imaattormata, nuummata. Ilagaakka. Itillermiummi nuliaqarami. Taava inuunermi taqqanunga nuukkami. Sivikitsumik taqqavani aamma ajunaajaarami taqqavani ukiukkut. Aappanniarli. Ajunaarsimatsiartuuvoq Sarfannguani uterpunga ajakkunnut. Tassa silattorpunga makkua aanertaaruttuivi angineq. Meeraasuusutarput. Uaniippoq kangiatungaani qanilluni aamma mikineq. Tassa nutseriviusartoq saartikkavi siullermik. Errortoqqaangatta nutseriviusartagaa aamma. Taanna ulikkaartarami. Allaat tunusanni unittarluni. Kitaamiut maani qatsileraangata ernaakkut. Taartorujussuaq aatsaat kingusinnerusukkut sanaajuvoq 50 missarpiaani. Taamanikkummi arsavinni arsaqaraluarutta taqassi suummit taamanikkut amerlasuut puui tamakkua annoramik qilersukkanik arsaqartarput imatorsuaq tamminnialuamik. Qimmianaani arsannikkut. Qimmianaani arsaqanngikkunik taqerisunik. Arsavinni arsaqartaraluarutta. Qanoq aallernera amerlatigigassagaluarnerput taamani. Kisiannimi upernassakkut sikumi arsittarpoq. Arsittartorsuuvoq. I'm tired of standing in the line of fire. Taava taqqamaniittua meeqqat imaattortuugami arfineq-marlunut. Kisianni una uanga nappiuttussaanngivikkaanga taassuma inuk. Soorpineq. Qanorsuaq imaattoraluaruma naamik. Alakkarsinnaanngilanga tassa. There's no excuses for you. Apinngaatoorfipput oqaluffiutigisoq. Tassa uanga apersortinnissara tikillugu tappikani maaniinninni atuarpunga. Ajorikkut illuatungaa toqqavia aana. Aana Peter Silasenikkut. Illuatungaa toqqavia. Aana utoqqaaqqakkut. Aana utoqqaaqqakkut Jakob Sakiusenikkut. Aana meerarpiaanitsinni Jakobikkut Lukas Davidsenikkut illuat. Taakku nuisasut tassa. Aana Amaliakkut Sarikkut illuat. Tassa angannguarigaluarmat 10 marsip nuliata, maani illoqaraluaramik ikani. Tamaanga nuukkamik. Uani aamma illukoq ajoqikkutta ataatakkui. Tassa nunap isuanngujaatut qavani maanga nuunnikut. Ammassivinninngaanniit. Ammassivinninngaanniit. Tassani illoqarput. Toqqavikkut isimasoq. Suu tassa imaat. Toqqavikoq. Suu tassa, Intalikkut. Suu Intalikkut tassa. Uanga taanna. Apernikuuarput. Parsuasannguaq ilumut putullugu. Meeraatta pujassaalluta qamitinik. Tassa aamma uani illukoqarpoq. Ilua qisuk. Silitaatungaa, avannaatungaa, kangiatungaalu. Taakkua issunik silitaatungeqarput qarmakkanik. Aakani ataatungaaniittoq Nehemias Johansenikkut illuat aamma. Taanna kingusinnerusukkut ujukkut illugilerpaat kanani ujukkut illoqaraluaravit kitaatungaani. Nuukkami takanunga. Allilaannguaq. Nimiarsikkuunga nuukkap nooriarmata. Tassa taamaalillutik illukkut tassaniittut toqqaveqarput. Kananiittut immikkut takujumaarpagut. Kitaat tamarmik pujorami tunngasumik. Massakkut takananngaanngualerpunga aasiit ulimuallarpoq tassa. Ualimut takananngaleriartussaaq anori sakkortusiartuaarluni. Tassa ileqqua aasakkut. Naamik ippernarpoq massakkut. Tassa uanga inunngorfiga akanna illu. Takanna inunngorsimavunga toqqavikkua takanna. Ujukkut ukua aatakkui uani illoqarput. Uannialaannguaq. Toqqaviga suliarsippoq. Silaarpoq. Aana Natanialikkut Sakkiusinikkut illuat. Taassuma uuma inua juummuujugami. Alaqannguanni uanga taasaakku tassami Aqqaluaat ateriakku taanna tiimarsi. Taamaattaq qassiuuna angorsooqaat aataaqarneruna ajortut taamanikkut ukiukkut. Tarfannguani aamma sunaaffa taamaattut angorsortut. Aamma taamaasigami sikortaajusoq. Taava atiarsuarmi Piitaarigalup ilaseraangat akulliuppaat. Quortuaqaami taamanikkut qassinik ukioqarpoq immaqa arfineq-marluk tassami quortuaqaleruvoq. Taalutaratsigu natseq. Allaagatsigit tamatta quortuaannaagatta. Aammali perrisigilluta aqaguani ullaakkut tarrarsuusereerluta. Maattorattu sunaaffa kikkuineq qimalaaginnarsimagaa. Pilerpaanga illit kujammukaanniaruk. Uanga imarnersaniinniartut tamaat. Kujammukaarama. Kisianni anernissaq qaatigoqqaarlunga ukaleqartarmat. Aamma tassa marloraarama ukalluni tassani. Tassunga pissunga ilisarsilersimalluni alaqannguara. Ulikattavataarnerukuuvoq takanunga apputikkut. Tulluusimaavataarluni. Taamanikkut taama qutsasertarami. Ulikattaani, ulikattaani, ulikattaani. Tulluusimaavataartoq. Narsartaata timatungaani killingani puuartikkut illuat. Kaisinnikkut. Issuinnaq. Tassa taamanikkut. Tassa issuit. Nappaassuaq maani atuummat. nalunartoq. Tassaniippoq issuinnarmi illunnguaq. Toqqaviarsiunnaarami kisianni massakkut. Tamakku meeraasaat inoqalaartorujussuuvoq Saqqarliit. Joo. Happy for a love that felt right. No space between us and no reason for goodbye. Took a while before the first. Tassa atuarfissuarput oqalussiutigivoq. Sianeq uaniikkami. Joo. Qilaaginnaliusannguaqarpoq. Tassani sianeq nivingavoq. Taavalu allunaasamik sianertarpugut. Taava aqanna toqusuinaa. Holding on tight to my pride. You said it doesn't seem right that we both feel alone. Aana atuarfiup nammineq qisussaasivia. Soorlu oqareersoq. Aannguara unataattarpugut uagut ajoqiup arlariikkaanni kingulleq siulleq Petrus Enoksenip. Uagut angavilliumaarnerusugut milorniartaratsigu ilaasa ungooraat unataarniassagatsigu unataararmat. Takunniarniarsarisarparput taamaalillugu. Nalimmi tassa unataartarparput. Inatisiumalillugit. And I know exactly what you said. Oh, but I'm pretending to forget. Ajoqerput tassuuna pangallanikuugami ajaappiaannartuugamimi. Tassannga tassunga sananikuugatsigu taanna una atuartut. Annernarunnaartugut tassami kusanartumik aanngartoruna. Aana aqquserniara tassannga suli ilersippik ikkussuup tungaanut. Taanna ajoqerput ajaappiaannartuugami illuttut. Sanavataarnikuugaanni tassa ikiupassisaarpaagami taamani aamma kanna. Tuu. Aamma taava sanaarput. Aamma takaaniitsaarnikuugami Nulisiakkut peqannginnerani. Nuannertaqarmi taamanikkut tassa uangammi tassa kiffakuliaminga taassuma angutit. Nilluataartittarpaanga. Taamani pangallallarmat tassa tassuuna taava ajoq. Tassuma ajaappissuiluni peqannginnamigit. Uusmi tuo. Pali ajuttoq. Illaqummatigummi illarpugut. Taamanikkut. Tassa nammineerluni illaqugamiuk. Kisianni atuaraangata nuannertaqaaq. Nalussarpallaaratta atuartaratta alanngagassinneqartaratta. Atuaraangat aqaguani alanngagassagut tassa. Nalussarpallaarneq ajoratta qularnanngitsumik tamatta. Tassami ila taamanikkut taamatuinnaq atuartitaavugut. Ilinniaqqissuukkut tassa annerpaamik alanngaartitaavugut. Taamani. attention, baby. I can't make 'em move. Like a child starved for love, I'll stay there as long as I have to. Inuttai naluagut ilai. Uanga ilaquttakka aakkua ataatsimoornerusut aatakkut aanakkut qatanngutigullu. Tassani iliveqarput ataatsimoornerullutik. Ajagalu. Aajuna ajunaarsimasoq eqqarsaatit inuit marluk. Uagut tassa makkua tamaasa imaattorneq naluippakka tamakku. Tamaallaat aanaga. Aanaga taava sigileraa immaqa aanaassaaq. Unaassaaq mikigami. Aani sigileriipput. Aanagalu ajagaluarmalu paninnguarigaluga. Iniorutereersorujussuaq. Angajua tamaanga ukiukkut qimussimik aalisariarsimagami. Unnuussaalluni. Tassa qimannikuugamikku iniorukkami nalunaaqutannguaq. Timmiaraq imaattoq anillalluni oqarleriartartoq. Takisuumik imaattunik. Taanna amoorutilik. Taava iseriarami imaattoriarlugu nalunaaqutaqaraluarluni aallartissimagamiuk. Sumi eqqarsaatiginngilaa tassani tassa. Imaattoraanguuna qarloriartarami ila anillalluni taava timmiarannguaq. Kisimi inuuttuini paalleruttortoq qulaatungaaninngaanniit qarloriarsimagami. Misigilerpoq silamiilluni. Puiortugut taanna nalunaaqutannguaq aallartitani. Misigilerpoq silamiilluni. Tuppangaa. I've been waiting here. Chicken scratch prayers come to pass. I have ripped out the last of me. Can't you see? I've been wasting here. I forgot how to breathe.